Hello loite ho, tunia thusim khat ana ngai kit uvin tin, hiche thusim hi ahile war laiya chapang kum 5 khat toh hiche a police officer ho khat kilungset dan ahilouva le akihomtho hon dan ti thusim ahin, apatna patna achaina gei in angai ding uvin, ihung kitem uvin ahi. Thusim hung kipatna hin, hiche hin kho khat ahung kimu. Hiche kho hi ahile thinglhang gam a kho neocha khat ahin, hiche kho mun a hin chapang kum 5 nungah chapang neocha khat aume. Ama min hi ahile Sion ahin ahi. Sion hi anu apa toh kipah tah a hinkho aman un tia chu kipah tah a um pet tah un, hiti chun langkhat langa hiche a akigalpi ho chun akho uva chun bomb ahin lhah uvin, hiti chun akhosung u chu ahin hal uvin ahi. Hiche a chun anu jong akicha behseh in, anu in jong hiche Sion chu apuidoh in, hiti chun ajampi in ahi. Chule alangkhat na hiche agalmite jong chu khosunga ahung lut uvin, hiti chun miho chu aman uvin athat uvin ahi. Chule hiche a Simeon nu chun hiche a Sion koma chun aseijin, laiya hi nana um thim be ding ahi, kahung kile kit ding ahi, thipbeh cha nana um ding ahi ati. Hinlah hiche nikho a anu toh akimutona chu ama dinga achaina ahitan ahi. Hiche a chun akhosung uva chun hiche agalmite ho chun in ho ahal chai uvin, chule mi aum kham jouse jong chu athat gam tauvin ahi. Chule langkhat na hin kho khat ahung kimu in, hiche kho a hin Suliman aume. Ama hi aloipa toh mun khat che ding ahi. Hiche lampi ahung phei hon na a chun, hiche a hin nungah khat jong aumin, ama min hi ahile Nora ahi. Nora hi Suliman toh kingai, amani dongmacha ahi hon in. Hiche lai chun hiche Nora aloinu Lily jong aume. Hiche a chun amani akihoulim hon in ahile, hiche a Suliman hi gal langa che ding thu a alamkai lang hovin akou hinte ti thu Lily in Nora komin aseijin ahile, Nora chun alunggel a, hiche gal langa chu Suliman che ding chu adeipon ahi. Chule alangkhat na Lily in asei bang chun, hiche a Suliman jong chu alamkai pauvin aseijin, hiche gal umna langa hol kithopi dinga nang commander hina mi phabep nache u angaitai atipeh in, hitichun thu ahin seipeh in ahi. Chuin jan ahi phat in hiche a chun Nora toh Suliman jong chu akimuto hon in ahile, hiche a chun Nora chun ajahda in asei e, nang napot le kei ipi kati dem, gal a nache ahile nahung kile, nahung kile lou jong kihethei lou hila, ipi ti dinga hitia nakigot ham ati. Hinlah hiche a chun Suliman in aseijin, hiche hi kei thu thu ahipoi, order dungjuiya katoh dia lom, kachena dia lom jong ahi ati. Hiche phat chun Nora in jong akoi in, amani jong hitichun akikhen hon in ahi. Chule ajing in jingkah ahi phat in hiche a Suliman le aloipa Ali ahin, amani jong chu train a chun ahung tou hon in, chule ama hin apotdoh dinga hi, hiche anu apa dinga hin lekha, letter jong athot in, chule hiche adongmanu Nora jong chu aman letter athot in, damsel a kahung kile ding ahi, neina ngah ding, chule kahung hung le kakichenpi ding ahi, tin jong aseijin ahi. Hitichun alangkhat na Suliman ho jong chu asun ajan in, hitichun ache che uvin ahile, hiche gal umna mun lang, border umna lang ding mun chu agalhung tauvin ahi. Hiche alhun uva, jahaj a pat a hung kumlha u chu, hiche border langa mipi ho chun akipapi lheh jeng uvin ahi. Hiche a chun amaho jong ahung phei phei uvin, hiche gal umna mun lang chu ahung uvin ahile, hiche a chun agalmiteu jong koima ana umlou, hitichun mihem athi, hitichun in le lou kihal tamtah jong amu uve. Hiche a chun amaho jong aumkhom uvin ahile, aloi ho mi khat chun asei e, gal jong hi kichai pai ding ahitai, in lang vang ikile pai diu ahitai ati. Hiche asei chacha chun agalmiteuvin aumnauva chun bomb ahin lhah khum cheh uvin, hitichun gal ahung pan kit uvin ahi. Hiche a chun amaho jong akisukha ahilouva le athi jong hitichun aum uvin ahi. Chuin jan khat jong Suliman le aloi ho hitichun gari in ahung uvin le, hiche a chun langkhat langa ambush ana bol uvin ahi. Hiche phat chun amahon jong gari chu ahin dalha uvin, ahin theisah sah nauvin ahung jam uvin ahile, gamlah chun naosen kagin khat ajauve. Hiche phat chun amahon jong agajui uvin ahile, hichea chun Sion ana ume. Hichea chun aman akhut in hitin aga sangin ahile, hichea chun hiche chapang naosen chun koi ahi jong helou helin Suliman kom lang chu ahin jonin ahi. Hichea pat a chun ama hin amin hi, hichea Sion chu ahet lou jeh chun aman amin hi Ayla asah in ahi. Hichea chun aloi ho mi khat in asei, hiche hi galmite ho cha maithei ahi ati. Hinla Suliman in asei, galmite ho cha hihen lang eiho cha hijongle, hiche hi chapang neocha hi eiho koma um ding ahi tin asei. Hichea chun hiche aumna a commander ho chun hiche gal bol ding dan ahilou ahile, hitia agalmite ho toh pansat ding dan ti thu jong phatseh in akihil jiuvin ahi. Chule alangkhat na hichea Suliman chun hiche Ayla chu achena tin changin akipui lele jin ahi. Chule nikhat jong hi amaho jong hiche aumna camp khat na kona camp khat chu che ding ahiuvin ahi. Hichea chun aman Ayla jong akipuiyin ahi. Hiche ache u lampia chun galmite uvin ambush ana bol in, tichun gal ahung um kit in ahi. Hichea chun Suliman in jong hiche Ayla huhdoh thei ding sahna chun, hitichun miho chu manchah umlou helin ban neichan ahin that that in ahile, hichea chun achaina a mi khat toh hitia kidel chu alangkhat na gari ho jong akou phat chun, hiche aloi ho chun ahin het phat uvin, hiche camp khat na um aloi ho sese jong chu ahin del uvin, hiche ambush abolna lang um mun uva chun ahung lhai phei uvin ahi. Chule Suliman chu athi lou vangin akisukha in ahi. Chule hospital a aum ti thu newspaper a mun jouse a hitia amin le akhomin toh ahung kitah chu apa in jong ajan, chule adongmanu in jong aja in ahi. Amaho ding jong angaihah lheh jeng in ahi. Chule jingkah ahi phat in hichea chun hiche Ayla chu hichea Suliman koma chun a-imun ahi. Hichea chun ahung khah khah in amahon asei uve Suliman koma chun, jana pat in ama hin nakhut atuh in, kal khat cha hung sepdoh lou helin nakhah ahi ti ngai jeng ahi, tin aseipeh un ahi. Hitia amani kilungto tah ahilou ahile, pacha banga aum chu mun jouse in jong hitichun athang kit tan ahi. Hitia amani pacha banga aum chu a commander pa in jong alungset lheh. Hiche phat chun aman jong asei e, hiche hi border langa pui lele ji hin, ajeh chu vangsetna to thei ahi. Tunia nangho mun dang nache diu ahi, hinla hiche naosen Ayla hi nadalhah ding ahi ati. Hichea chun aman jong adalha dingin akigo in, hitichun amaho jong potdoh ding akigo uvin ahile, hichea chun Ayla jong ahungin, hitichun Suliman koma chun ahungin, mun dang iche kit diu tam tin ahung kipomsah in ahi. Hiche chu a commander pa uvin amun ahile, alung ase behseh in aman asei e, hiche Ayla hi anu apa kimu kah a hi Suliman koma um um jeng ding ahitai ati. Chule achena chana akipui lele ding ahi ati. Hiche thu ajah chu Suliman jong akipah lheh jengin, chule ama noiya um hiche ama battalion sunga ho sese jong chun akipah lheh jeng uvin ahi. Chule hitia amani kingai thu ho news a phatseh a hung ding chu anu apa ahilouleh alangkhat langa adongmanu Nora in hiche ho chu amu jeh chu amaho jong akipapi ji lheh jeng uvin ahi. Chule nikhat hi dap lai jong ahitan, hichea chun hiche dap lai chu Ayla dinga chu ama hin kichep nopna ahilou ahile, hitichun kipah thanom tah in aum in ahile, hichea chun Suliman le aloi ho chun nom asa lheh jeng uvin, hiche chapang jal chun anu apa ahilou ahile, akholang um ngai bahelin hiche chapang koma chun aum uvin, amaho jong hitichun kipah tah in aum ji uve. Chule Suliman in jong hiche Ayla dinga chun ama hin von jong achohpeh jin, hitichun akipapana dingin hitichun abolpeh ji e. Hichea chun aloi ho mi khat in Suliman komin aseiyin, Ali in hitin aseiyin, hiche Ayla that dinga hi mi aum ji e, ahithei chanin phaten vengin ati. Hiche chu athu asei chu aman jong, Suliman in jong aginmo jeh chun aman jong Jan ahi phat in hitichun hiche Ayla gena lang chu achen ahile, hiche chun mi phalou ho nangin amau achang ahi jeh chun ajou pon. Hitichun mi phalou ho in hitia Suleiman amat chu alangkhat a Ali aloipa in ahet jeh chun ahungin hitichun hiche Suleiman chu ahung hihdoh in hitichun ahin jampi in ahi. Chule alangkhat a Suleiman loipa Ali chun nungah khat hi adeichat lheh ahi. Ama hi ahile lasa them, lasa minthang tah khat ahi. Ajing a amaho umna vel a ahung ding jeh chun ama che nom lheh. Hinlah hiche a chun, hiche a Ali chu ama duty ahi jeh chun aloipa Suleiman chu asol in ahi. Hiche a chun Suleiman in asei, kei kache ding, lim jong kahin lah ding ahi ati. Hiche a chun ama jong ache in, hiche a chun, hiche a aman jong achanu banga agel Ayla chu akipui in ache lhon in, hiche a chun lim jong ahin kilahpeh in ahung uvin ahi. Hiche a lim ahin lah chu ama jong aloipa Ali chu apen ahile, Ali chu akipah lheh e, hinlah hiche nikho a ama lim avet chu ama dinga ahinna jong achaina ana hitan ahi. Hiche a chun ama meithal in ahin kap khauvin, hitichun ama jong laimun a chun athi den tan ahi. Hitia aloipa athi amu chu Suleiman jong alha ase lheh jengin ama jong alungset lheh e. Chule akoma Ali jong chu Suleiman chungin akingai in ama jong hitichun alhi asoh in ahi. Chule amaho jong aumnau hitichun kum khat val lang ahung tan, hiche a chun miho hiche gam a pat hung ho chu ban nei chan hitichun khat le khat in hitichun a in lang ajot uvin, chule ache ding jouse in Ayla chu hitichun alhalel lheh jeng uvin ahi. Hitia aman jong Ayla hiche a alhalel jeh chun Suleiman in jong in lang che ding don le hel in, hitichun Ayla toh umkhom ding deina jeh chun ama in jong hiche a umna ding chu kum 3 ama in jong akijop be kit tan ahi. Chule ama hitia chapang khat jal a hichan alah chu anu le apa ahinlouva le adongmanu jong alung adong lheh e. Chule hiche a chun nikhat hi Commander pu in Suleiman chu akouvin aseipeh e. Hiche a chun nungah khat jong ahung in, hiche numeinu chu ahi a le ama hi orphan home a chapang ho vah ji ahi. Hiche thu ajah jeh a chu hiche numeinu chun asei, jing le Ayla chu hin that in, chule keiho komin umsah in, chutile nang dia jong pha ding, ama dinga jong amalam hinkho apha ding ahi ati. Hiche a chun ama in jong, henge kahin jol ding, jing le orphan mun a kahung ding ahi tin, tichun akihou lhon in ahi. Chuin ajing ahi phat in ama jong hiche numeinu toh chun ahung uvin, hitichun orphan mun a chun hiche a chun Ayla jong chu ahin puiyin aman asei, tua hi nang jong nalet ahitan, school nakai ding ahi atin, ama in jong hiche mun a chun ahin puiyin, hinlah Suleiman chun adalhah ding chu aman jong gel in le hah asa lheh jeng. Chuchun school sungin apuilut uvin, hitichun Suleiman ahin, aloipa ahin, amani jong hitichun Ayla umchan chu ave lhon in le akipah lheh jeng lhon e. Hiche a chun Ayla hetlou kah in hitichun Suleiman jong ahung jamdoh in ahi. Ama jong hiche ahung jamdoh chu anung lang kihel hel in ahung le, anung a chun Ayla in ahin juiyin kap pumpun in ahin kouve. Hiche a chun asei e, Hepa, nang umna hel a kei iti laiya nei dalhah got ham ati. Hiche pettah chun Suleiman lungsunga chu thil dang umlou, ama lungthim a Ayla toh kikhen ding ahahsat jeh chun ama in jong imacha ding gel ahel in, hitichun Ayla chu ahin kipui kit tan ahi. Hiche a chun aman ahin kipuiyin, chule ama jong kum sotpi jou ahi phat chun in lang che ding ahi jeh chun ama in jong Ayla kom chun thipbeh cha um in tin ama in jong bag sungin Ayla chu ahengin ama jong ahungin ahile, hiche gari akaldoh ding kon uva chun check aumin, hiche a chun amaho in jong aginmo jeh chun bag chu acheck uvin ahile, hiche a chun bag sunga chun Ayla aumin ahi. Hinlah hiche a amani kingaidan chu mi jousen ahet jeh chun aloi ho ahilou le hiche a commander ho chun imacha asei pon ahi. Hiche a chun aloi ho mi khat in asei pin, tua hi thuboi la boi lai ahi, napuidoh thei lou ding. Tua hin nang in lang che in lang, chule phat chomkhat jou phat le hung kipui in tin asei kit e. Hichea chun aman jong thil dang umlou jeh chun ama hiche Ayla koma chun achen asei e, napa hina kakitet ahi, khatvei le nang puiya kahung thotho ding ahi, kahung kimupi kit ding ahi, nahin ana um in ati. Hinla Ayla lunggel a chun abul langa anu in jong hitia asei a, anu toh akikhen ding chu agel in ahile, aman jong hiche thu ajah kit chun ama in jong alungthim a chu ahinkho a Suleman mulou dinga tia hi kigel a ahitai. Chuin Suleman jong khosung hiti chun ahung lhun phat in aloi ho khutna kona thu phalou tah khat aja. Hichea Nora adongmanu ama ana jin nei chu ajan ahi. Hiche phat chun aman jong aga kimupi in ahile, Nora in asei e, chapang khat jeh a nangol den talou ham, ken nang ipi dia kanga ngal ham kati a, hiche jeh a ji kana nei ahi ati. Hiche phat chun imacha seilou hel in Suleman jong ahung kile kit tan ahi. Chule Suleman jong phat chomkhat jouvin ji anei tan ahi. Hiche ji anei jou nung jong chun ama hin hiche a hin alungthim in hiche Ayla bou chu aum e. Aman kichenpi nu hi ahi ahile, Lily abul langa asei u Nora loinu toh chun ama hi kicheng ahi. Chule hiche Lily hi mi lunghethem ahilou ahile mi khoto tah ahi chun ama hi hiche a Suleman in apohna ahilou ahile Ayla toh akimuto nom ti ho ahet jeh chun aman jong aseipeh in, Ayla ihol ding ahi e, lungneo in tin aseipeh in ahi. Hichea chun kum jong tampi ache tan, Lily toh Suleman jong Ayla hol in ahung lhon in ahile, hichea chun mi khat in aseipeh e, Ayla hi nangin nana semthu ahin, hiche min hi tu langa hi umlou ding ahitai, ajeh chu ama hin min nei ding ahi, hol ho jongle chun kanpon ti ati. Hiche thu ajah chu Suleman chu abit adang hut jeng in ahi. Chule hichea chun Lily in asei in, lungneo hih in, ihol doh thotho ding ahi e tin, hiti chun ajol in alhamon ji in ahi. Hichea chun kum jong 47 lang ana che tan, amani jong ateh bep tai. Hinlah Suleman in Ayla bou chu alung in aum ji e. Chule ama hin nikhat TV aven ahile, hichea hin alungthim a hiche Korean lang ti thu ho ama in video a avet le chu ama in alungthim a Ayla hin itile eihai ahidem, khatvei beh eihol ahila ti jong ama alung atheh in, hiti chun alungmit in Ayla bou amumu jeng ji in ahi. Hichea chun nikhat hi hichea agadoh lhonna pa chun ahin kol in, hitia hi Ayla imu nadiuva ahile, Ayla thusim toh hitia Suleman thusim hi jih utin, hiti hin newspaper la le vannoi a hin so leu hen, hichea hi Ayla hi achama hung kihedoh ding ahilou le ama le ama hung kiphong inte ti thu ahin sei in ahi. Hichea chun amaho in jong hiti chun Ayla le Suleman thusim hi umlou ham, ahilou le ti thu amaho jong newspaper a ahin tahlang phat chun, hichea chun numei khat in ahin kol in ahi. Hiche ahin kol nu chu koi dang hilou, Ayla chu ana hi in ahi. Hichea Ayla in lim hung kipost ho ahilou ahile, hitia thu hung kisei ho chu aven ahile, aman jong Suleman adam nalai e ti ahet jeh chun, ama jong akipah lheh jeng in ahi. Chule alangkhat na Suleman toh hichea ajinu Lily ahin, hichea chun Ayla toh kimuto dingin akihouvin, amaho jong hiti chu ahung uvin, phat khat in hiti chun Suleman le ajinu Lily in Ayla hung ding chu angah lhon in ahi. Hichea chun alangkhat na Ayla chu ahung phei in, hichea chun Suleman toh amani jong hiti chun akikoi lhon in ahi. Chule tunia thusim isei hichena chun ahung kichai tan ahi. Chule tua lim hung kimu la chu hi ahile, hiche hi atahtah a Suleman le hichea Ayla amani lim hi ahin, hiche atahtah hin amahon film a ahin tho u ahin ahi. Chule na ngainom ahile like, share, subscribe ijah bol ding uvin, ihung kiti uvin ahi.